Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 1, a neu 5 pan 25 ciang. Judea gamah Herod kumpi ahih laitakin Abijah siampi pawlte lakah Zachariah min nei siampi khat a om hi. A zi in Aaron suan hi a, a min Elizabeth ahi hi. Tuate gelin Topa thupiakte khempeuh le zuih ding ngeina khempeuh paubanna um loin a zui uh hi. Ahi hangin amaute in ta nei lo uh hi. Bang hang hiam cih leh Elizabeth tasel ahih banah a nih un zong a teekta uh hi. Khatvei Pasian mai-ah siampi nasep ding Zachariah pawlte sehtan hun hong tung a, amah in siampite ngeina om bangin Topa mun siangtho sungah lutin lawhban hal namtui a ap dingin thu a ngah hi. Lawhban hal namtui biakap hun a tun ciangin Pasian bia-a hong kikhawmte khempeuh in a pualamah thu a ngen uh hi. Tua laitakin Topa vantungmi khat ama kiangah kilang a, lawhban hal namtui apna tau taklamah a ding hi. Zachariah in vantungmi a muh ciangin lunghimawh a, lau-in a ling hi. Ahi zongin vantungmi in ama kiangah, Zachariah aw, lau kei in. Bang hang hiam cih leh na thungetna hong kiza zo hi. Na zi Elizabeth in tapa khat nei ding a, a min John na phuak ding hi. Nangmah in nuamin na lungdam ding a, ama suahna hangin mi tampite zong a lungdam ding uh hi. Bang hang hiam cih leh tua tapa in Topa mai-ah milian ahi ding hi. Amah in lenggahzu le khamtheihzu dawn lo ding hi. Amah in a suah ma nangawnin Kha Siangtho tawh kidim ding hi. Amah in Israel mi tampite Topa amau Pasian kiangah a tunpih kik ding hi. Amah in pate lungsim tate lamah kiheisak ding a, a thumang lo mite midiktatte pilna lampi ah a kiheisakna le Topa adingin mite a baihsa a a koihkhol dingin Elijah kha le vangliatna tawh Topa mai-ah a pai ding hi, a ci hi. Zachariah in tua vantungmi kiangah, Kei ka teekta a, ka zi zong a kum tamta hi. Hih thu bangci muan ngam ding ka hi hiam? Ci-in a gen ciangin vantungmi in, Keimah in Pasian mai-a ding Gabriel ka hi hi. Hih lamdangna thu nang tungah a gen ding le nang hong hopih dingin kei hong kisawl hi. Ahi zongin tu-in hun a cin ciangin a tung takpi ding ka thugente um lo na hih manin hih thu a tun mateng pau thei loin na om ding hi, a ci hi. Tua hun sungin mipite in Zachariah na ngak uh a, mun siangtho sungah sawtpi a om ciangin lamdang a sa uh hi. Amah hong paikhiat ciangin amaute in hopih thei lo ahih manin mun siangtho sungah amah in mangmu ahih lam a thei uh hi. Amah pau thei loin amaute lim bek tawh a khut in a hopih hi. Amah siampi nasep hun a cin ciangin a inn ah a ciah hi. Tua nite khit ciangin a zi Elizabeth gai a, kha nga sung tawntung inn sungah a bucip hi. Amah in, Hih pen Topa in kei adingin hong sepsak hi a, kei hong angvan ciangin ka mite lakah ka thuak maimawlna hong lakkhiatsak in, a ci hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.